Цгәабаӷь шәыргәааит! Башаӡа гәаԥыжәжәеит Цгәабаӷь! Башаӡа! Амагә зшьо Цгәаба, адунеи аҿы ахәаԥшыҩцәа рацәаҩны ихнаххьеит. Ҳтәылаҿгьы аӡәырҩы бзиа ирбо ари амультфильм афырхацәа ирҵеит аԥсуа бызшәа, аԥсшәа еилызкаауа ахәыҷқәа ирацәажәаларц азы. Амультфильм афырхацәа рыхьӡқәа ахәыҷқәа ҿырҳәала ирдыруеит. Уимоу, аҭаацәагьы ашьцылахьеит урҭ рыхәаԥшра. Афырхацәа зыниоз ахҭысқәа ахәыҷқәа ишыргәаԥхоз ҩашьомызт. Ԥсышәалагьы ишеилыркаауаз арҵабыргуан урҭ рыччабжь. Ари ауха афилармониа азал аҿы амҵ ԥырыр абжьы уаҳаратәы ҷыҭыбжьык гомызт. Иҩнеиуазгьы ԥсышәала ицәажәаз амультфильм афырхацәа рыбжьы мацара акәын. Азин узҭада гитарала схасра? Ура, бара быцгәызаап, Ҵиса. Адилетант. Шарль Перро илакә шьаҭас измоу амультфильм «Амагә зшьо Цгәаба» иаҳнарҵоит ҳхықәкы анагӡараҿы иаҳԥыло ауадаҩрақәеи аԥынгылақәеи рыцәшәара шаҭахым. Агәымшәареи агәаӷьреи ирыбзоураны зегь риааира шалшо. Хымԥада, ари ҳамҭа бзиоуп ахатәы бызшәа зҵарц зҭаху реиԥш, ԥсышәала амультфильм иахәаԥшырц зҭаху зегьы рзы. Амагә зшьаз Цгәаба, сара исгәаԥхеит аҟыз хәыҷ ахьеиқәдырхаз. Сара исгәаԥхеит ԥсышәала иахьыҟоу. Сара исгәаԥхеит абри ацгәы аныхәыҷыз. Аныхәыҷыз ишдухоз абри зегьы. Сара исгәаԥхеит ԥсышәала. Сааҭки 20 минуҭи ицоз амультфильм аинтерес ду кны иахәаԥшуан, рлымҳа кыдҵан иӡырҩуан, зны иҭрысуан, нас игәырӷьо иччон. Ажәакала, ари амультфильм хҭысла еибарку аемоциақәеи ахәыцрақәеи цәырызго акәны иҟоуп. Насгьы ихадоу ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәоит. Ахәыҷқәа ргәы ацԥыҳәо рцәаныррақәа ҳацеиҩшара иазыхиан. Даҽа маҷк! Шәышәырхәа! Исгәаԥхеит, урысшәала сахәаԥшуан усҟан, ԥсышәала сахьахәаԥшыз даара исгәаԥхеит. Нас аперсонажқәа иаҳа иугәаԥхо дарбану? Ацгәаба. Избан? Илахҿыхуп, зегь ҟанаҵоит. Узхәаԥшыз аԥсышәала амультфильм ада уаҳа узхәаԥшхьеи аԥсышәала? Ирыхьӡқәои амультфильмқәа? Рапунцель, Шрек, еиҭа ирацәаны убас. Нас иаҳа ишԥашәгәаԥхо, ԥсышәала еиҭаганы ианыҟоу акәу, урысшәала акәу шәанахәаԥшуа? Ԥсышәала еиҭаганы ианыҟоу. Уи даара ибзиан. Сара еиҳарак исгәаԥхеит Цгәаба, аҟыз хәыҷы иахьакыз, уи исгәаԥхеит. Уи ԥсышәала ианаҳәо еиҳа еиӷьуп, урысшәала уанахәаԥшуа, уи угәалашәоит, нас ԥсышәала унахәаԥшуа ҽакала иҟоуп, иаҳа еиӷьны. Аԥсуа бызшәа арҿиареи, еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра адыркреи аус аҟны ҳхатәы бызшәала ицәажәо амультфильмқәа абызшәа арҿиара иацхраауеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа анапынҵала «Амагә зшьо Цгәаба» адублиаж ҟанаҵеит аԥсуа фильм. Аиҭагара мариам, хымԥада, иарбанызаалакгьы ари афильмгьы ҩымз инарзынаԥшуа дадхалеит, нас аредакциа азаҳуан, ҳахәаԥшуан, иара убас абжьахаҵара иааԥхьан еицырдыруа актиорцәа, аҿарацәагьы убра иалан, ирацәаҩны, фильм маҷӡам, иара сааҭки 20 минуҭ рҟынӡа ицоит, амҽхак ҭбаауп. Убри аҟынтә ари аус адызулаз рацәаҩын, аха иманшәалан арҭ афильмқәа рпроект ҳара уаанӡагьы ҳаман, аԥсуа бызшәа афонд аҿы, ара афонд аныҟазгьы ари ахы ацҳаркуеит, аха наҟ-наҟ аԥсуа мультфильмқәа рыҟаҵара аҽааны инаркны ҳгәы иҭоуп. Уи оригиналтә мультфильмқәа, аԥсуа мультфильмқәа, иреиӷьу аклассикатә мультфильмқәа, иреиӷьу афильмқәа еиҭаҳгалоит аԥсуа хәаԥшыҩ изыҳәан. Амультфильм абжьахаҵара ус имариаӡам. Ииашан, арҿиаратә знеишьала оригинал иазааигәан аԥсшәахь аиҭагара хықәкыс ирыман уи знапы ианыз зегьы. Адублиаж автор, арежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Виачеслав Аблотиа. Ахәыҷқәа рзыҳәан акәӡам, Иҵегь ауами, аҿарацәа рзоуп, аиҳабыра рзгьы аҵак ду амоуп. Аха уамашәа избо, иахьа ахәыҷқәа даара иӡырҩуан. Иахьа усҟак ҟамлар, хәыҷык ицәажәозар акәхарын акәымзар, џьара гәык-ҿынӡа инеиратә еиԥш иҟалазар, убри ауп аус злоу. Аетапқәа рацәаны иамоуп, атекст аиҭагара, асинхронтә текст хазы аҟаҵара, нас аредактура, нас актиорцәа реизгара, нас актиорцыԥхьаӡа акы, рольк-рольк ауп иҟарҵо, ҩыџьа-хҩык цәажәаӡом, аӡәы иара ироль ахы инаркны аҵыхәанӡа иҟаиҵоит, нас егьи актиор абас. Амагәшьа сгәаба ианаалазшәа збоит, нас актиорцәагьы бзианы аус руеит, аиҳараӡак ароль хада назыгӡоз Роман Сабуа. Амультфильмқәа аԥсшәахь реиҭагара аус иацҵахоит. Иарбанхо урҭ, макьана имаӡоуп, шәдыршанхарц ргәы иҭоуп. Ԥсышәала ицәажәо Амагәзшьо Цгәаба зымбац ӡәыр шәыҟазар, шәыццакы уи ахәаԥшра. Хара имгакәа амультфильм ихарҭәаау аверсиа шәырбахоит Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.